Hola amigos, quieren aprender los verbos, ¿verdad? Hay muchos verbos por aprender en inglés. He grabado alrededor de 21 horas de práctica con los verbos en inglés. Contiene más o menos 375 verbos. El costo es de entre $8 y $10 dependiendo en donde uno lo compra. Y eso es muy barato. 21 horas por $8. Piensen cuánto cuesta una canción. $1 por 3 minutos. Entonces es una oferta bastante buena. Pero antes de decirles cómo pueden conseguirlo, quiero que me den una nota. 5 estrellas es lo mejor. Una estrella es terrible. Pero tiene un defecto que va a ser obvio, es que el sonido no está perfecto. Quiero saber cuántas estrellas me dan ahora y cómo puedo llegar a 5 estrellas. Quiero darles un producto muy bueno que no cuesta mucho dinero. Y la verdad es posible dar productos buenos que no cuestan mucho dinero por medio del internet. Muchas personas piensan que, bueno, si yo pago mucho, va a ser un producto muy bueno, pero no siempre es así. Y con el internet es posible dar productos que no cuestan mucho, pero sí son muy buenos. Y eso es lo que les quiero dar a ustedes. Así que por favor sean honestos conmigo para que puedas darles un buen producto. Esto es el volumen 1 de Verbos en Inglés. Usted quiere aprender inglés y quiere aprenderlo rápido, no en un año, no en 2 o 3 años, como muchas escuelas recomiendan. Verbos en inglés es para usted. Su propósito principal es acelerar su aprendizaje. En cada pista me escuchará decir algo en español. Después que yo diga algo en español, dígalo en inglés antes que yo lo diga. Por ejemplo, cuando digo yo como, diga I eat. O cuando digo voy a comer, diga I am going to eat. O I'm going to eat. Cuando digo yo comí, diga I ate, etc. Repite la pista de audio hasta que usted lo puede decir bien. Escuche los verbos en inglés cuando usted maneja o escúchelos en sus audífonos en el bus. Escúchelos cuando trabaja. Escúchelos cuando está comiendo. Escúchelos antes de dormir. Escúchelos cuando se despierta. Escúchelos cuando está preparándose para el día. O sea, escúchelos en cada oportunidad. La clave es inmersión. Estas pistas no contienen conversaciones en inglés. Simplemente aprenderá cómo decir muchos verbos en inglés en el futuro, el pasado, el presente y muchos otros tiempos. Recomiendo que vaya a mi sitio gratis en YouTube llamado Jared Hendricks Inglés. Jared se escribe Jared. Hendricks se escribe Hendricks. Jared Hendricks Inglés en YouTube. Ahí aprenderá usted cómo tener conversaciones en inglés. Mis videos en YouTube y estas pistas de verbos en inglés le ayudarán a poder aprender en una forma sencilla y rápida. Hay 20 volúmenes de verbos en inglés con 375 verbos en total, alrededor de 20 horas de práctica con los verbos esenciales. Para comprar los demás volúmenes, vaya a Jared Hendricks Inglés en YouTube y haga clic en el link intitulado Mis MP3. Ahora, tiempo para aprender los verbos. Jared Hendricks Inglés en YouTube y haga abandonar, to abandon, to abandon. Yo abandono. I abandon. I abandon. Él abandona. He abandons. He abandons. Yo voy a abandonar. I'm going to abandon. I am going to abandon. Estoy abandonando. I'm abandoning.
I am abandoning. Yo abandoné. I abandoned. I abandoned. Yo he abandonado. I have abandoned. I've abandoned. Abrir. To open. To open. Yo abro. I open. Tú abres. You open. Ella abre. She opens. Tal cosa abre. It opens. It opens. Quiero abrir. I want to open. Yo necesito abrir. I need to open. Tengo que abrir. I have to open. Estoy abriendo. I'm opening. I am opening. Yo estaba abriendo. I was opening. I was opening. Yo he estado abriendo. I have been opening. Yo abriría. I would open. I'd open. Me gustaría abrir. I would like to open. I'd like to open. Yo debo abrir. I should open. Yo puedo abrir. I can open. Yo podía abrir. I could open. I could open. Yo abrí. I opened. I opened. Ella abrió. She opened. Tal cosa abrió. It opened. It opened. Yo abría. I used to open. Yo he abierto. I have opened. I've opened. Yo abría. I used to open. Yo debía haber abierto. I should have opened. Yo habría abierto. I would have opened. Yo podía haber abierto. I could have opened. Yo voy a abrir.
I'm going to open. I am going to open. Yo abriré. I will open. I'll open. Yo posiblemente abriré. I might open. I might open. Yo iba a abrir. I was going to open. Abusar. To abuse. To abuse. Yo abuso. I abuse. I abuse. Él abusa. He abuses. He abuses. Yo voy a abusar. I'm going to abuse. I am going to abuse. Estoy abusando. I'm abusing. I am abusing. Él está abusando. He is abusing. He's abusing. Abusing. Él abusó. He abused. He abused. Yo he abusado. I have abused. I've abused. Él ha abusado. He has abused. He's abused. Acelerar. To accelerate. To accelerate. Yo acelero. I accelerate. I accelerate. Él acelera. He accelerates. He accelerates. Voy a acelerar. I'm going to accelerate. I am going to accelerate. Estoy acelerando. I'm accelerating. I am accelerating. Yo aceleré. I accelerated. I accelerated. Yo he acelerado. I have accelerated. I've accelerated. Aceptar. To accept. Yo acepto.
I accept. Él acepta. He accepts. He accepts. Yo acepté. I accepted. I accepted. Él aceptó. He accepted. Yo aceptaba. I used to accept. Me gusta aceptar. I like to accept. I like accepting. Amo aceptar o me encanta aceptar. I love to accept. I love accepting. Quiero aceptar. I want to accept. Tengo que aceptar. I have to accept. Necesito aceptar. I need to accept. He aceptado. I have accepted. I've accepted. I have accepted. I've accepted. Voy a aceptar. I'm going to accept. I am going to accept. Aceptaré. I will accept. Yo posiblemente aceptaré. I might accept. Estoy aceptando. I'm accepting. I am accepting. Estaba aceptando o estuve aceptando. I was accepting. I was accepting. He estado aceptando. I have been accepting. I've been accepting. Puedo aceptar. I can accept. Podía aceptar. O podría aceptar. I could accept. I could accept. Debo aceptar. I should accept. I should accept. Aceptaría. I would accept. I'd accept. I would accept. I'd accept. Me gustaría aceptar. I would like to accept. I'd like to accept. Amaría aceptar o me encantaría aceptar. I would love to accept. I'd love to accept. Podía haber aceptado o podría haber aceptado.
I could have accepted. Debía haber aceptado. I should have accepted. Habría aceptado. I would have accepted. Actuar. To act. Yo actúo. I act. Ella actúa. She acts. Me gusta actuar. I like to act. I like acting. Amo actuar o me encanta actuar. I love to act. I love acting. Quiero actuar. I want to act. Tengo que actuar. I have to act. Necesito actuar. I need to act. Yo actué. I acted. I acted. Él actuó. He acted. Yo actuaba. I used to act. Yo he actuado. I have acted. I've acted. Voy a actuar. I'm going to act. Actuaré. I will act. I'll act. Yo posiblemente actuaré. I might act. Estoy actuando. I am acting. I'm acting. Estaba actuando. I was acting. Yo he actuado. I have been acting. I've been acting. Yo puedo actuar. I can act. I can act. Yo podía actuar o yo podría actuar. I could act. I could act. Yo debo actuar. I should act. I should act. Yo actuaría. I would act. I'd act. Me gustaría actuar. I would like to act. I'd like to act. Amaría actuar o me encantaría actuar. I would love to act. I'd love to act. Podía haber actuado o podría haber actuado. I could have acted. Debía haber actuado. I should have acted. Habría actuado. I would have acted. Acusar.
To accuse. To accuse. Yo acuso. I accuse. I accuse. Él acusa. He accuses. He accuses. Accuses. Él va a acusar. He's going to accuse. He is going to accuse. Ella está acusando. She's accusing. She is accusing. Yo acusé. I accused. I accused. Yo he acusado. I have accused. I've accused. Adivinar o suponer. To guess. To guess. Yo adivino o yo supongo. I guess. I guess. Ella adivina o ella supone. She guesses. She guesses. Yo voy a adivinar. Yo voy a suponer. I'm going to guess. I am going to guess. Estoy adivinando. Estoy suponiendo. I'm guessing. I am guessing. Yo adiviné. I guessed. I guessed. Yo he adivinado. I have guessed. I've guessed. Admirar. To admire. To admire. Yo admiro. I admire. I admire. Ella admira. She admires. She admires. Voy a admirar. I'm going to admire. I am going to admire. Estoy admirando. I'm admiring. I am admiring. Yo admiré. I admired. I admired. Yo he admirado. I have admired. I've admired. Admitir. To admit. Yo admito. I admit. Ella admite.
She admits. Me gusta admitir. I like to admit o I like admitting. Me encanta admitir o amo admitir. I love to admit o I love admitting. Quiero admitir. I want to admit. Tengo que admitir. I have to admit. Necesito admitir. I need to admit. Yo admití. I admitted. I admitted. Ella admitió. She admitted. She admitted. Yo admitía. I used to admit. Voy a admitir. I'm going to admit. Admitiré. I will admit. I'll admit. Yo posiblemente admitiré. I might admit. Estoy admitiendo. I'm admitting. Estaba admitiendo. I was admitting. He estado admitiendo. I have been admitting. I've been admitting. Puedo admitir. I can admit. Podía admitir o podría admitir. I could admit. Debo admitir. I should admit. Admitiría. I would admit. I'd admit. Me gustaría admitir. I would like to admit. I'd like to admit. Amaría admitir o me encantaría admitir. I would love to admit. I'd love to admit. Podía haber admitido o podría haber admitido. I could have admitted. I could have admitted. Debía haber admitido. I should have admitted. Habría admitido. I would have admitted. I would have admitted. Adoptar. To adopt. To adopt. Yo adopto. I adopt. I adopt. Ellos adoptan. They adopt. They adopt. Ella adopta. She adopts. She adopts. Ellos van a adoptar.
They are going to adopt. They're going to adopt. Vamos a adoptar. We are going to adopt. We're going to adopt. Estamos adoptando. We are adopting. We're adopting. Nosotros adoptamos en el pasado. We adopted. We adopted. Nosotros hemos adoptado. We have adopted. We've adopted. Adoptar. To adopt. To adopt. Yo adopto. I adopt. I adopt. Él adopta. He adopts. He adopts. Voy a adoptar. I'm going to adopt. Estoy adoptando. I'm adopting. I am adopting. Yo adopté. I adopted. I adopted. Yo he adoptado. I have adopted. I've adopted. Afectar. To affect. Yo afecto. I affect. Afecta, o sea, tal cosa afecta. It affects. Me gusta afectar. I like to affect. I like affecting. Quiero afectar. I want to affect. Necesito afectar. I need to affect. Tengo que afectar. I have to affect. Puedo afectar. I can affect. Podía afectar. O podría afectar. I could affect. I could affect. Debo afectar. I should affect. Afectaría. I would affect. I'd affect. Me gustaría afectar.
I would like to affect. I'd like to affect. Yo afecté. I affected. Él afectó. He affected. Yo afectaba. I used to affect. Voy a afectar. I'm going to affect. I am going to affect. Afectaré. I will affect. I'll affect. Yo posiblemente afectaré. I might affect. Estoy afectando. I'm affecting. I am affecting. Estaba afectando. I was affecting. He estado afectando. I have been affecting. I've been affecting. Yo he afectado. I have affected. I've affected. Había afectado. Yo había afectado. I had affected. I had affected. Habría afectado. I would have affected. Debía haber afectado. I should have affected. Podía haber afectado. I could have affected. Afeitar. To shave. To shave. Yo afeito. I shave. I shave. Yo afeité. I shaved. I shaved. Él afeita. He shaves. He shaves. Me voy a afeitar. I'm going to shave. I am going to shave. Estoy afeitando. I'm shaving. I am shaving. Yo he afeitado. I have shaved. I've shaved. Agarrar. To grab. To grab. Yo agarro. I grab. I grab. Ella agarra. She grabs. She grabs. Estoy agarrando. I'm grabbing. I am grabbing. Voy a agarrar. I'm going to grab.
I am going to grab. Yo agarré. I grabbed. I grabbed. Yo he agarrado. I have grabbed. I've grabbed. Ahorrar o salvar. To save. To save. Yo ahorro o yo salvo. I save. I save. El ahorra o el salva. He saves. He saves. Voy a ahorrar o voy a salvar. I'm going to save. I am going to save. ¿Estoy ahorrando o estoy salvando? I'm saving. I am saving. Yo salvé o yo ahorré. I saved. I saved. Yo he ahorrado o yo he salvado. I have saved. I've saved. Alcanzar. To reach. To reach. Yo alcanzo. I reach. I reach. Yo voy a alcanzar. I'm going to reach. I'm going to reach. Yo alcanzo. I reach. Ella alcanza. She reaches. She reaches. Yo puedo alcanzar. I can reach. I can reach. Estoy alcanzando. I'm reaching. I am reaching. Yo alcancé. I reached. I reached. Yo he alcanzado. I have reached. I've reached. Alimentar. To feed. Yo alimento. I feed. Ella alimenta. She feeds. Me gusta alimentar. I like to feed. I like feeding.
Me encanta alimentar. I love to feed. I love feeding. Quiero alimentar. I want to feed. Necesito alimentar. I need to feed. Tengo que alimentar. I have to feed. Puedo alimentar. I can feed. Voy a alimentar. I'm going to feed. I am going to feed. Iba a alimentar. I was going to feed. Alimentaré. I will feed. I'll feed. Yo posiblemente alimentaré. I might feed. I might feed. Estoy alimentando. I'm feeding. I am feeding. Estaba alimentando. I was feeding. He estado alimentando. I have been feeding. I've been feeding. Alimentaría. I would feed. I'd feed. Me gustaría alimentar. I would like to feed. I'd like to feed. Me encantaría alimentar. I would love to feed. I'd love to feed. Debo alimentar. I should feed. I should feed. Podía alimentar o podría alimentar. I could feed. Yo alimenté. I fed. I fed. Ellos alimentaron. They fed. Ella alimentó. She fed. Yo alimentaba. I used to feed. I used to feed. Ella alimentaba. She used to feed. Yo he alimentado. I have fed. I've fed. Yo había alimentado. I had fed. I had fed. Yo habría alimentado. I would have fed. I would have fed. Debía haber alimentado. I should have fed. Podía haber alimentado. I could have fed. Alistarse.
To get ready. To get ready. Yo me alisto. I get ready. I get ready. Ella se alista. She gets ready. She gets ready. Tengo que alistarme. I have to get ready. I have to get ready. Necesito alistarme. I need to get ready. I need to get ready. Voy a alistarme. I'm going to get ready. I am going to get ready. Me estoy alistando. I'm getting ready. I am getting ready. Yo me alisté. I got ready. I got ready. Yo me he alistado. I have gotten ready. I've gotten ready. Alquilar o rentar. To rent. To rent. Yo alquilo o yo rento. I rent. Él alquila o él renta. He rents. He rents. Voy a alquilar o voy a rentar. I'm going to rent. I am going to rent. Estoy alquilando o estoy rentando. I'm renting. I am renting. Yo alquilé o yo renté. I rented. I rented. Yo he alquilado o yo he rentado. I have rented. I've rented. Ahora por un breve repaso de los verbos de este volumen. Abandonar. Abandon. Abandon. Abrir. Open. Abusar. Abuse. Acelerar. Accelerate. Aceptar. Accept. Accept. Actuar. Act. Act. Acusar. Accuse. Accuse. Adivinar. Guess. Guess. Admirar. Admire. Admire. Admitir. Admit. Admit.
adoptar, adopt, adopt, afectar, affect, affect, afeitar, shave, shave, agarrar, grab, grab, ahorrar o salvar, save, save, alcanzar, reach, reach, alimentar, feed, feed, alistarse, to get ready, to get ready, alquilar o rentar, rent. Excellent, fantastic, incredible, spectacular. Usted ha terminado con este volumen de verbos en inglés. Repítalo hasta que sea experto. Después, aprenda con los otros volúmenes de verbos en inglés. El enlace está en mi canal Jared Hendricks Inglés en YouTube. Hasta pronto. Esto ha sido una producción de Jared Hendricks Inglés. Cualquier copia de esto, además que por razones personales, es prohibido. He dedicado mucho tiempo para que usted pueda aprender el inglés sin tener que gastar mucho dinero. Por favor, no haga copias para vender, para poner en un sitio de web o para regalar. Pero por favor, compre otra copia para regalar a sus amigos y su familia. Muchas gracias por escuchar y éxito con el inglés.